Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Ketile kale di munu kile di kukinati nuki mambu kie. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Bujanga zo munu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Kukuyenda mwana mu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Hii munu mwaka sautango. Hii munu mwaka sautango. Munu tinu nsakuna vunda. Kukuyenda mwana munu. Mbongulu dia. Malafulu nwa. Zakulu baka beno. Hadi ambu di nkidi ambu. Binu bakuli legila ndosi munu. Hii munu mwaka sautango. Lufoti zibula mesu. Mama munu kizori moko. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kukinata nuki mambu kie. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Kukuyenda mwana mu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Kadile kale di munu kile di kukinata nuki mambu kie. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Bujanga zo munu kile di kukinata nuki mambu kie. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Kukuyenda mwana mu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kukinata nuki mambu kie. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Kadile kale di munu kile di kukinata nuki mambu kie. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Kukuyenda mwana mu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Bujanga zo munu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Kukuyenda mwana mu kile di kukinata nuki mambu kie. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Kadile kale di munu kile di kukinata nuki mambu kie. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Bujanga zo munu kile di kumambu mabwidi tine. Senga munu kile di kumambu mabwidi tine. Yambulangenda kinzonzi mumenga kena luyufula tatambemba mama. Luyufula tatambemba. Yambulangenda kinzonzi mumenga
kena luyufula tata mbemba mama. Luyufula tata mbemba kinzonzi mumenga kena baunina besi kinsasa mama. Luyufula tata mbemba kinzonzi mumenga kena baunina bena kuzongu yaya. Luyufula tata mbemba Boa tarde, Kiambote. Vamos tout la una, Tondele, salut. Soyez le bienvenu. Nous allons apprendre le Kikongo, la langue du royaume de Congo. Vamos aprender Kikongo, la lingua reine de Congo. Tate, Kiambote, tate, tu sais ça? Dinga. Kiambote Kien. Dinga. Vous m'entendez? Oh, très bien. Ok, un instant. On est qui technologie fallu. Yeah, tá bom. Vamos então alcançar, né? Momento só, vou meter tata, mamã. Mamã não vondi, tata que ça. Vamos escrever, né? Mami, vamos escrever? Tá bom? Tá bom, né? Dinga. Oui. Dinga, tata, Yes, tá bom. Ah, ok. Tudo onde? Mama Lumvondi Kiambote kyako tata journalist wau tunavava mulandila emoko kieto kuku keya kuku ketsuka tolanda vo na kuku ketete ewei lokatukila kuna Angola, kuna Vata, kuna Kibokolo, Loyenda, kuna Congo,
kizingulu zingidiki kuna Kongo kutuka kuna Bazaire iyo Bakongo mikwenda kuna Kinshasa kuku ke tatu tumwenevo ukatukidi uvutukidi kuna Vata kuna Kibokolo kuna Kinzau wau muna kuku keya tuzolele vovela ekimbangu kyako ekwa kuku Luanda. Ok. Tata Merveille, t'as réussi ça? J'ai un peu compris, mais j'ai pas noté. Ah, pas de problème. Ok. Note pas la maison, ok. C'est bon. Tata Vashki. Tunavava mulandile emoko kyetu tuzolele zaya ekimbangu kyatu muvava lya Luanda. Tutondele. Nengo tomoka toko, apana alguma coisa? Tuenda tuna Congo e tuvutuka kuna Luanda. Tutondele. Ah, muito bom. Ok, eu vou cantar agora. Je vais chanter ça. C'est mon accent, c'est facile pour toi, je crois. Hein? Ok, vamos escrever, né? Estamos prontos? Vombadika Kempondo Ambi Tua vondelua omvuluzi Ya onsono inovanzayai Ke inankutumfunuko. Je vais répéter. Vombadika Kempondo Ambi Tua vondelua omvuluzi Ya onso inovanzayai Ke inankutumfunuko. Entendendo alguma coisa? Eu vou ler então. Você tem que dizer ça? Waouh, là non. Ok, je vais lire après, pas de problème. Tata Vasco. Vou perceber. C'est o Guigongo do Tata Sebastião Vasco, hein? Original. É difícil, né? Say again. Mais uma vez. Ok, il faut lire. Je vais lire alors, ça va être facile. Nengo tomar com ndinga, entendeu alguma coisa? Alô? Entendeste? Tua vondela Ok, Mbadika. Tá bom, eu vou ler. Je vais lire até que existe. Vombadika. Je vais simplifier. Vombadika ke Mpondwambi. Mbadika, c'est appréciation, évaluation. Disons, dans ce cas-ci, c'est si je médite, si je pense sur quelque chose. Vombadika Pondwa Ambi. Vonda, c'est tir. Pondwa. Eu que te Vasco. Nkondwa. Não, Pondwa. Pondwa. Ok. Vombadika, entendemos, né? On a compris, hein? Vombadika, hein? Si je pense. Voilà, si je médite, voilà, je pense après évaluation.
Mpondwa ambi. Au mal. Je vais donner un exemple. Hein. Bon, tout le pondwa c'est mauvais. Hein? Tout le pondwa c'est mauvais. Mais ici on parle de la crucifixion. Qu'on se dit en français. Crucifixion, c'est ça? Oui, oui. Ouais. Quand on parle de Jésus, c'est mauvais la mort, hein? C'est mauvais la mort, mais ici on dit pondwambi. Ils ont entre guillemets une mauvaise mort, hein? Pondwa, vonda, c'est tiem, pondwa, vombadi ka pondwambi. Alors, on a compris, on va traduire la phrase. Alors, entendez, vamos tentar traduire la phrase, né? Vaut que de ce. Vaut ceci, je pense, quand. Ouais. Alexia, c'est à toi? Si je pense à une mauvaise mort. Voilà, ça va, ça va. Pondwambi. Hein? La phrase, la deuxième phrase va compléter. Pondwambi. Toi vonde loi omvuluzi. Toi c'est nous. Vonda c'est. Je vais expliquer. Donc c'est le passé maintenant. Toi vonde loi omvuluzi. Vuluzi. C'est le Sauveur. Sauveur. Ah. Mvuluzi, sauveur. Complétez la phrase. Vombadi kempondwambi. Toi vonde loi omvuluzi. Quand je pense, je médite sur la mort. Que nous avons donné, que nous avons crucifié. Tu as compris, hein? Toi vonde loi. Vonda, c'est donné, hein? Non, vonda c'est. C'est tué. C'est tué. Ah. Nous avons tué le sauveur, c'est ça, non? Voilà. Voilà. Yaonso. Donc tout. Yaonso, tu as ça? Tout. C'est bon, très bien. Yaonso ina ovanzayai. De toutes les choses sur cette terre. Nza, c'est le terre. Nzayai, c'est terre. Ça va pas que c'est ça? Oui. Ok. Ke inan kutu, ta nangwa tomotoko. Ngondu pigonyu. Ke inan kutu mfunuko. Bien facile. Ok. Mfunu. Valeur. Keinan kutu. C'est ça. Keinan kutu. Kutu, c'est. Je dis c'est pour souligner. Hein? Mkutu, c'est. Ouais, c'est comme un lingala kutu, oui, c'est. Même pas en fait. Même pas. Voilà. Keinan kutu funuko. Voilà. Ça n'a pas. Ça n'a pas d'importance. Voilà. Tutondele. Vombadika kempondwambi. Twavondelwa mvuluzi. Yaonso inovanzayai. Keina nkutu mfunuko. Tutondele. Vamos a provar com dica, tá bom, né? Vamos a Provérbios. Vamos a, um momento só. Acho que tá ali. Ok. Desculpe, por favor, vou. Need to share the file. Tá ali. Ok. Hoje ele. Vou buscar vou buscar o. Ok. Temos já da falha aqui. Então vamos à lição. Tempo já não temos.
desculpar. Vamos desculpar, então já falhou. Ok, vamos à lição de hoje, onde que está? Muito obrigado se estivermos a assistir. Vamos continuar nossa lição. Hoje é a lição 4, 6, acho. Alguém mexer. Papa Christian, tu vois bien l'écran, hein? Oui, très bien. Ok, c'est bon. Ok, vite, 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 vite. Tout ton délai, tata, Vasco, ça apareceu. Nengo Tomagotoko, diretor da junta. Um momento, Yeah. Tara Vasco, não. Ele tá aí, deixa O vídeo eu não está descer. ligado, Tara Vasco. Ok. Nengo Tomagotoko vai ler para nós, né? Ok. Diambote, kewe. Kewakwe. Ok, diambote, kewakwe, ingeta, diambote, buene, Diambote beni. bene, diambote bene. Tutondele. Tata Vasco. Dialude, Kewakwe, ingeta, dialude bem. Tutondele. Tata Kitusisa. Diampimpita kewaukwe. Ingeta. Diampimpita beni. Tutondele. Nengwa Tomagotoko. Diasikila. Diasikila, kewakwe, ingeta, diasikila bene. Diasikila beni. Diasikila bene. Tata Vasco. Diakizoa. Diakizoa, Kewakwe, ingeta, diakizoa bem. Tutondele. Tata Kitusisa. Diangangu kewaukwe. Ingeta. Diangangu beni. Tutondele tata. Nengwa Tomagotoko. Diretor da junta. Dialuvuno, kewakwe, ingeta, dialuvuno bene. Dialuvuno beni. Quando você lê aqui, Kewakwe, pode ignorar o. Ok. Não faz mal. Fica mesmo Kewakwe. Kewakwe. Tata Vasco. Yankenda, Kewakwe, Yakenda. ingeta, yankenda bem. Tata Kitusisa. Kwanda kewaukwe. Kwanda. Tata Kitusisa. Ndinga. Pardon. Ingeta. Kwanda beni. C'est loin. Nengo Tomagotoko. Kwa kufi, kewakwe, ingeta, kwa kufi bene. Kufi bene, ok. Tutondele tumanisi. Mas temos aqui uma prova. On va lire Tata Daniel. Tutonde Tata Daniel. Soyez prêt, Tata. Qu'est-ce que c'est ça? Tu vas traduire. Voilà, Tata Daniel. Je lis. S'il vous plaît. Kiambote kienu mpangizame. Lutoma longo kaki Kongo.
Yoluvovi fuluza wonsono. Mhm. Yantika munanzo zeto. Joseph. Mhm. Munababala nzila. Balabala. Musalu. Musikola. Muzandu. Mhm. Luvovi kaka kikongo. Ndinga zanganiko. Mhm. Mhm. Bonjour à vous, mes frères. Mhm. Vous apprenez bien Kikongo. Mhm. Ah, Vous... apprenez bien le Congo. Ah oui, vous apprenez bien Kikongo. Vous... Louvovi Flouza. Louvovi, Donc, vous êtes allé c'est... apprendre le Congo après, pratiquer, non? Partout où vous allez. Ah, vous parlez partout, d'accord. Mhm. Yantika Moun. Yantika, c'est le départ, hein? Tu commences Ah, ce tu soir, hein? Ce commences soir. chez toi, Hein? dans le chemin, donc dans la rue, je pense. Hein. Mhm. Mhm. Moussalou au travail, Mhm. Moussiko l'école, Mouzandou au marché. Mhm. Parler seulement Kikongo, Mhm. donc, et pas d'autres langues, pas les langues étrangères. Ah, bravo d'aller c'est ça. Tout on délai. Nengo mami, bref, patadzi, ovam papa vasco, traduz, papa vasco. Para que Deixa, tudo queijo. deixa tentar. Se não conseguir, papai vai me pegar. Ok. Boa noite, não é? Boa. Tempo de que não? Meus cumprimentos a todos. Lutoma. Toma longa Kikongo, aprendam bem Kikongo. Aprendem bem o Kikongo. Você. Eu vou ouvir, e continua. Eu vou ouvir. Vova, né? Luvovi, vocês. Vocês estão a aprender Luvovi? Falam, então, falem o Kikongo, né? Falam como. Tá bem, achas que é tão fácil? Você está a falar porque está a dizer isso, falam já. Falam já o Kikongo. Quer dizer, em todos os sítios, né? Em todos os sítios que vocês estiverem, né? Por exemplo, Yantika começando pela Monanzeto, quer dizer, com você mesmo. Nossas casas. Nossas casas, Monobasala. Munabalabala, quer dizer. Ok, Munabalabala na rua, no caminho. No trabalho, na escola, na praça, falam Luvovi, falam só Kikongo, a nossa língua, né? Zanganin. Kikongo, língua dos outros não. Ok. Não, muito bom, mami. Sim, senhora, parabéns. Tout ondele, bravo. Yangalele. Senhora. Ok. On va s'arrêter là. Tumani ici. Tout ondele. Nengo makesi te vingile, nengo lina. Parce que tu tatamana moko keto. T'as qui ça? Tu veux traduire? Il est là? Oui. Vous pouvez répéter? Nengwa lina ye nengwa makesi tuta vingila pasivo tu atatamana moko keto tutatamana tanga moko keto. Donc nengwa lina et nengwa makese tuta vingila, donc on vous attend. Nous entendons. Après tu peux répéter? Pasivo tu atatamana. Passivo pour enfin, que, enfin que tout tatamana. Afin que nous puissions continuer. D'accord. Nous pouvons continuer après le mot, donc dialoguer. Continuer de lire notre dialogue. Tu vois le texte là qu'on. Oui, d'accord, ok. D'accord. Tout tondele, tout yangalele,
tutambula makonzo nengo tumotoko tondele. Ingeta. Iron Lady. Kuyangalele. Eu digo sempre, Deus me dá os melhores. Tá vendo? Eles puseram já mapa ali atrás, no outro mapa da África. Hey. Tá daqui, você já comprou. Tá da Vasco, ajuda só, porque eu disse. Non, non. Eu disse, Deus só me dá os melhores do mundo. Vocês Ah! Dieu lui donne qu'il est meilleur. Tá daqui, você já compris? Dieu lui donne qu'il est meilleur. Ouais, Qui c'est-à-dire. est le meilleur? Que le meilleur? Vous êtes le meilleur, hein? Ah, merci beaucoup. Ok. Alors, l'Uzindalala, Tuzindalala, c'est pas facile, hein? Ah, Commencer, c'est facile, mais, quer dizer, o mais importante é perseverança, né? c'est vrai. Yeah. Luzindalala. Tutondele, Luenda Gambote. Fukwambote, tout ton délai. Então, Fukwambote. Vai. Vai. Vai.